Aql-aɣ di temzizelt neɣ tafaska n tmedyazt, di temzizelt-is tis kraḍ neɣ tis tlata dagi deg Imkiren. Timzizelt Akal Amellal, donc nexdem tamezwarut 2022, nexdem tis snat 2023, tagi d tis tlata. Snat timenza nettwaqenneɛ, imi d tijmilin inaẓuren imeqqranen. Amezwaru Ḥasan Aḥras, wis sin Farid Faragi, mmi-s n Ṭaqa, taddart-nneɣ daɣenni, la région-nneɣ, am Ḥasan daɣenni. Imedyazen i d-yusan i tezrigin timezwura, aṭas i d-yusan, newwi aṭas yid-sen, donc nexdem ayen umi nezmer, ufraren-d imedyazen, uɣalen-d, atna dagi yid-neɣ. Tis tlata-agi daɣenni, ad d-nini, meḥsub nettwaqenneɛ, on est satisfait, axaṭer usan-d, uran-aɣ-d azal n 80 ad d-icegɛen. Nexdem une présélection, nezmer ad ten-nesɛeddi 80 akken ma llan, donc nexdem 40, nexdem un barème de notation, donc yella uktazal. Ass-a aql-aɣ nefka-d igmaḍ ineggura, donc setta warrazen, arraz usebɣes, arraz n yiseɣ, arraz ilemẓi, arraz wis kraḍ, wis sin d umenzu. Wid akk i d-yufraren uklalen, abeɛda imenza-agi ula d wiyaḍ, axaṭer nekkni llan kra imenzayen, amezwaru, ma yella win i yewwin arraz i tlata, meḥsub i tlata iseggasen akka iɛeddan, nekkni aql-aɣ d wis tlata kan, ur yesɛi ara azref ad yuɣal ad yettekki, ma yella yuɣal-d ad yili berra n temzizelt neɣ hors concours. Meḥsub nettak tagnit i waḍnin, ilaq ad nessimɣur agraw n wigi i d-yettufraren, ad nessimɣur agraw n wigi ad yettawin arrazen, axaṭer neɣ mulac ad tuɣal tikwal d winna kan ad d-yettuɣalen yal tikkelt, c'est pas un concours académique, nenna-t-id yakan deg isaragen i nexdem, dɣa imi d awal ɣef isaragen, nexdem isaragen, ama d iḍelli, ama d ass-a, ass-agi d nekkini, Lɛufi, akked Takfarinas Nit Ceɛban, akked Ziyan Arezqi, donc aɛeggal n tidukla-agi Imɣi. Iḍelli d asarag-agi Mass Ḥelwan Asdawan akked Ḥamid Bilak, i iqeddcen deg unnar adelsan. Azekka daɣen mazal ahil ad ikemmel, imi azekka ara d-yili, ad tili tejmilt. Nesḥassef imi ur yettili ara uẓawan, akka yettwagdel, c'est interdit pour des raisons idéologiques, akka i d-yettunefk meḥsub ṛṛay sufella. Ur nezmir ad d-nini xaṭi, meɛna tajmilt ad tili, ad d-asen imdanen, ad d-asen wid yessnen Mǧahed Ḥamid, ad d-asen wid akk iɛeddan, ssarameɣ ad d-asen, ma neddem tamnaḍt-agi-nneɣ, ama d Imkiren, Imẓalen, Ibuɛzunen, Tarḍa-agi-nneɣ, Iflisen Umellil s umata. Xli i iɛeddan, zemreɣ ad d-iniɣ des centaines, ur ssneɣ kan nekkini i iɛeddan, Mǧahed Ḥamid, di Ccendu, donc icennayen uzekka, ad d-fken tinagiyin-nsen, xaṭer aṭas i d-yeqqaren nɛedda, ma telle date, ẓriɣ netta yecfa-yasen akk, akini, voilà, ad ten-d-ismekti. Mačči kan akka i yeqbel, imi iḥemmel ula d netta la région-agi, yenna-yaɣ-t-id, nekk axaṭer wid akk i d-yettasen, sɛan leqder, sɛan taqbaylit, nekk daɣen d tamnaḍt yettwaḥekfen akka cwiya, yettwaḥqaren akka cwiya, si tama n yisenfaren, si tama, amek ad d-iniɣ, n leqdic adelsan, wala leqdicat nniḍen, ama ula les investissements iseftiyen ulac xilla. Donc iswi-nneɣ nekkni dagi s warrac n temnaḍt-agi irkelli, ad ilin temzizliyin, tkemmel tfaska-agi, ad ilin temzizliyin nniḍen. Timzizelt n warrazen c'est unique symbolique, donc d asebɣes kan, c'est un encouragement i wid akk yellan. Wid ur yiwin ara, mačči lmeɛna-ines ur uklalen ara, uklalen akk, s kra n win i d-yusan, merḥba, lɛeslama. D acu akka, nexdem le principe-agi n warrazen daɣen, i wakken ad nefk cwiya, amek ad d-iniɣ, une dimension nniḍen i temzizelt-agi. Ayen nniḍen, nessaram ad ilin, nekkni meḥsub nettwali cwiya lebɛid, mačči kan d waki kan, ayɣer ma ur tettili ara temzizelt deg Imẓalen, deg Buɛzunen, anda nniḍen, donc Tizi Ɣennif, Draɛ Lmizan, ar taggara, ddwa n tdukliwin i iḥebsen, tdukliwin timenza, mačči d yiwet ad tt-id-nadder, ama d Tiwizi n Umaraqu, ama d Amusnaw n Wat Iččir, ama d Ixulaf Iɛeṭṭalen, ama d tid n tina n Tizi n Sumar, ama d taneflit n Draɛ Lmizan, tigi d akk ilaq ad d-uɣalent, ayɣer ala ur ttuɣalent ara s temzizliyin n umezgun, le théâtre, imi nesɛa les comédiens la région-agi, mais ulac anda ad xedmen, ulac, ma neddem tullas, par exemple, d warrac imecṭaḥ, ulac anda ad xedmen. Donc, ma smaḥ-mi ad d-iniɣ, c'est un désert culturel, neqqar-it-id yal tikkelt mi ara nettemlil, nessaram ad, amek ad d-iniɣ, ad d-tuɣal la conscience-agi i uxeddim, i umahil, axaṭer ma yella nezgel leqdic adelsan, nruḥ anda aɣ-yehwan, nawi le diplôme i d aɣ-yehwan, ad naweḍ ar tmurt i d aɣ-yehwan, nezgel kullec, axaṭer d tutlayt-nni, d tamagit-nni, l'identité-nni, ara d-tessakiḍ s yidles-agi, ara aɣ-yessawḍen ɣer zdat, ara nẓer d acu-yaɣ, ma nẓer d acu-yaɣ, ad nẓer anda ara nleḥḥu. Voilà. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt tameqqrant. Taḥet. Malek Munya, si Bgayet, d taselmadt di tesdawit n Tubiret, ttheggiɣ doctorat-inu ɣef tmedyazt taqbaylit. Donc, lliɣ di tseqqamut n uktazal, Aql-aɣ di tezrigt tis tlata n tfaska n tmedyazt Akal Amellal di Mkira. Mlalen-d imedyazen, mbaddalen tiktiwin wagar-asen, widak ur nemẓer ara acḥal agi uɣalen mẓeren, neẓra-ten, wwin-aɣ-d isefra, zuzden-aɣ cwiya s isefra-nsen. Ad sen-iniɣ tanemmirt i kra win i d-yefkan afus n lemɛawna di leqdic-agi. Tanemmirt daɣen i yimedyazen, tanemmirt i kunwi. Tura ad nuɣal ɣer uselway n tdukla-agi Imɣi n Yimkiren, ad s-nefk awal, ad aɣ-d-yini awal-is ɣef tfaska-agi. Aql-aɣ ass-agi fkan arrazen, wa ɣ-d-ikemmel acu ad yilin azekka. Awal ɣur-k ay aselway. Tanemmirt a Mass, aql-aɣ tura kan i nekfa tukci n warrazen. Banen-d yimedyazen i d-yewwin, i d-yufraren. Nesɛa setta warrazen. Yal yiwen, ur cfiɣ ara fell-asen, mazal werɛad i neḥfiḍ mliḥ. Nniɣ-d, aql-aɣ kfan, ɛeddan sin wussan n temzizelt, ass-agi nniɣ-d tukci n warrazen, ɛeddan akken ilaq, ɛeddan di tegnatin igerrzen, yella usan-d imdanen, slan i tmedyazt, slan i wawal, slan i tezdeg n wawal. Lḥemdullah, ass-agi aql-aɣ, nniɣ-d, deg wass wis tlata, tura nekfa tukci n warrazen, azekka di lehna Rebbi mazal leqdic ad ikemmel, mazal yiwen usarag ara yilin azekka ɣef 5 n tmeddit. Ad tesmektiɣ kan belli tizrigt-agi d tajmilt i yiwen unaẓur ameqqran i d-yefkan i teqbaylit, wagi d Mass Muǧahed Ḥamid. Nniɣ-d azekka mazal ahil ad ikemmel, ad yaru wahil. Azekka ɣef 5 n tmeddit ara nesɛu yiwen usarag ara d-yilin di lmendad-ines Kamal Buǧemɛa, ara yili asentel, ad ɣ-d-yeḥku akk ɣef le parcours i d-yewwi Muǧahed Ḥamid, ama s lǧiha n ccna, ama di tedwilt-nnes Icennayen n uzekka di Radyu Tis Snat. Syin akkin, ɣef 9 n yiḍ ara tili tejmilt ara yuɣalen i wergaz-agi, i unaẓur-agi yuklalen ugar n tejmilt neɣ d snat, s leḥḍur azekka ara yilin aṭas n tmufirin ara yilin, aṭas n yimeddukkal ara yilin, aṭas n yicennayen ara yilin. Ncallah kan ad tɛeddi di tegnatin igerrzen, u tanemmirt-nwen ula d kenwi. Tanemmirt.